KHUNTO husu esklaresimentu ba Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino kona-ba alokasaun orsamentu ba kategoria bens servisu ne'ebé ho montante boot. Bankada KHUNTO husu esklaresimentu ne'e iha ámbitu debate proposta Lei Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, loron daruak iha faze espesialidade ba orsamentu ba Vise-Primeiru-Ministru nian. Iha intervensaun, deputadu bankada KHUNTO Luis Roberto husu esklaresimentu ba Mariano Assanami Sabino atu esplika kona-ba volume servisu asesór no tékniku sira ne'ebé servisu iha gabinete Vise-Primeiru-Ministru nian, tanba iha orsamentu tinan 2026 ne'ebé aloka ba kategoria bens servisu montante boot kompara Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025. Sobre forsa traballu ne'ebé maka durante ne'e halo lai ne'e knaar iha ita-boot ninia gabinete, liuliu ba asesór sira, téknikal sira, ninia volume servisu ne'e mak hanesan ne'ebé. I tanba loos duni katak ita haree ba iha alokasaun orsamentu ba bens e servisu ne'e, iha 2025 ninian, iha 416 milhões, mas 2026 ninian iha 46, 479. Signifika katak ita husu aumentu ba iha 12,6%. Ne'e aas demais, ita hotu hatene katak tinan-tinan ita haree ba saláriu i vensimentu ne'e aas liu reseita ne'ebé maka tama fila fali mai ita-nia kofre do Estadu. Tanba ida-ne'e maka prejudika ka lae ho orsamentu sira hanesan ne'e aloka ba iha Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru nia gabinete. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino esplika, orsamentu ne'ebé aloka ba gabinete Vise-Primeiru-Ministru nian atu halo servisu sira liga ho asuntu sosiál nian. Nu'udar Vise-Primeiru-Ministru ba ida-ne'e, ha'u toma konta ba ida-ne'e. Agora, iha Vise-Primeiru-Ministru nia gabinete rasik ne'e halai liu ba ida ne'ebé ke tutela servisu importante iha ne'ebá, ho orsamentu ida-ne'e, ida maka nu'udar prezidente ba CONSANTIL, Konsellu Nasionál Seguransa i Soberania Alimentár i Nutrisionál. I ida seluk maka halo koordenasaun mós ho institutu ne'ebé maka tutela ba iha gabinete Vise-Primeiru-Ministru, hanesan GAS, hanesan mós INDICA, INSIDA, i mós UNMIK, ne'ebé ke direta ba ne'ebá. I iha ligasaun ba servisu ida-ne'e, orsamentu ne'ebé ke iha mós ita halai liu ba apoiu ba iha CONSANTIL ne'e, Konsellu Nasionál Seguransa i Soberania Alimentár, ne'ebé maka interministeriál, ministériu kuaze ke 10 maka sai membru ba ida-ne'e, i mós ita iha prezidénsia ba munisipál ba CONSANTIL ne'e, prezidente munisípiu sira. Ita halo koordenasaun ba to'o iha kraik. Ita-nia dezafiu prinsipál maka to'o ohin loron ita seidauk bele soberania alimentár. Ita hahán mai husi liur mak barak liu. Entaun, koordenasaun ne'ebé maka agora la'o, ida, ita presiza halo levantamentu dadus ne'ebé ke klaru tebetebes. Iha debate espesialidade ne'e mós orsamentu ba gabinete Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Asuntu Sosiál, ho montante millaun 900 resin, pasa iha debate Orsamentu Jerál Estadu espesialidade tinan 2026 iha plenária Parlamentu, ho votu a favór 41, kontra zero, no abstensaun 23. Adriano Verdial, GMN.